Ассаламу Ӏалайкум. Лераме телехьовсархой, хӀара обычный фильтр ю. ХӀара обычный газета ду. ХӀара обычный хьостам бу, дюбель. Вай хӀун ду, фильтр, водяной фильтр ю хӀара. ХӀинца фильтр чуьра хьаяьккхина ю хӀара. Иштта хьостам хьа а хьокхий. Крем хьадоккху обувной. Вот, иштта. Хьокхий. Движение йоккха хьайн. Иштта хи ма йолу-кх хьайн. ХӀара хи дукха вай муьшта кӀира, муьшта хӀунда ма ца хаьа суна. ХӀара иштта хӀунда ма ца хаьа суна. ХӀара хи дукха вай муьшта. ХӀара юккъера фильтр. Вот он. ХӀара ца хиллехьара, хӀара чайник чу ур дара, стиральная машина чу ур дара, желудок чу ур дара. Суна цхьа къуно ца деза.